Hay không ai hát. Mong cô bác thông cảm. Nhớ chia sẻ và subscribe kênh của Rơlan. Ôi, gia đình ngồi quay Rơlan group ya. Anai glĕ pô. Ya anai. Ya group pô anh lĕ. Anai glĕ anai. Wah, pơliêm kơ. Rê kơ. Ơi, liêm thâo bluh anai lĕ. Anai glĕ ñu anai, rê ngui kơ ñu ya anai. Đi thôi. Anai glăt anai, anai rê kơ ñu, anai glĕ kơ ñu yơh. Ung bơnăp brŏk ƀơi bleh hơ̆ bleh hăng rŏ, jơbah ñu rŏ. Tơdah ya rŏ, ya anŭn anŭn klei ngui anŭn. Sân. Anai, thâo wơr klei yang hrơi ta lĕ. Thâo anai yak rơpŏk. Anai dih. Anai glĕ kơ ñu, anai rê kơ ñu. Ung anai nă phrâo hrăm pĕ ñăk nă. Ung anai nă pĕ ñăk nă. Pĕ đơ̆t nă rŏ. Ô, hai đŭp. Hai đŭp ung anai pĕ nă. Ô, hăng gah ngă nă čăp hĭt yơh. Čăp hĭt yơh. Čăp pih nă hĭt tơ sê. Anai nă bar kơ yu ngui nă. Yak rơpŏk pleh lăng ñen. Ung anai ung pơkhua. Anai ung gom ƀô̆, ung ƀing bơ̆n anai kơ ƀô̆. Yơh. Yơh. Ê, nă, nă, rem mơ̆ng lĕ. Yơh lah. Wơl tah. Truh pơ dih mơ̆ kơ đĭ klĕ, ngui pô. Kon dơ̆ng.